köpeklerin hepsi aslında sürgün edilmiş köpekler. Biz neredeyiz? Şu an Tepeören alanındayız. Tuzla'nın Okan Üniversitesi'nin biraz ilerisindeyiz. Buradaki köpekler hakikaten ana merkezlerden, İstanbul'un orta yerlerinden, Kadıköy'den, Beşiktaş'tan her yerden alınıp buraya atılmış köpekler ve biz bu canları doyurmaya, onların tedavilerini yaptırmaya çalışıyoruz her gün. Ama yetmiyor arkadaşlar. İşte öğrencilerimle birlikte elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Okan Üniversitesi'nin öğretim üyesiyim ben. Elimizden geleni yapsak da yine de yetmiyor. Çünkü sürekli atılmaya, sürekli bu köpekler hor görülmeye devam ediyor. Bizim artık biliyorsunuz artık hukuki olarak da şunu kabullenmemiz gerekiyor. Bu hayvanlar bize bırakılmış canlar. Bu hayvanları biz evcilleştirdik ve bizim bu canlarla birlikte yaşamayı artık öğrenmemiz, içselleştirmemiz, onları sevmesek bile onlara saygı duymamız gerekiyor. Bu hayvanlarla yaşamayı, onları sevmesek bile, ki ben bunun farkındayım, sevmeyen bayağı bir insan var, ama onlara saygı duymamız gerektiğini, onların yaşam alanlarına saygı duymamız gerektiğini, onların yaşam hakkına saygı duymamız gerektiğini artık öğrenmemiz gerekiyor. İkinci olarak da lütfen ama lütfen mama desteği, özellikle Tepeören, Kurtköy tarafı, ormanlara bırakılan bu canlar, bizim görmediğimiz, biz tamamen belirli bir yol üzerinde ilerledik şu an. Ama bu yolun üzerinde olmayan, arka ormanlara bırakılan, çamların arkasına bırakılan çok fazla hayvan var ve lütfen ama lütfen elimizden geldiğince onlara destek olalım. Çünkü biz bu dünyada sadece biz yokuz. Sadece Homo sapiens'in alanı değil bu dünya. Bu dünya bu canlarla birlikte var ve bu canlarla birlikte güzelleşiyor. Lütfen hayvanları ve köpekleri sokaklarınızdan, evlerinizin önlerinden, AVM'lerden toplatmayın arkadaşlar. Çünkü deprem gerçeği de var. Deprem geliyor ve bu hayvanlar, emin olun, beslediğiniz bu hayvanlar sizi deprem olduğunda o yıkılan evlerin altından kurtaracaklar beslediğiniz için. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler.